Күнде күрәчләр, күнде стәчләр, дә. Халкы кепсибин Иван Ерегин Кубагыттан, Бафири Красноярскаттан салгыбын, дә. Билген хәттон киллехтер, 6-15 киллехтерге. Жулустан тотынып тагыста, сунтартан төрүттәх, Россия спортдун мастеры. Быйылгы Тарска чемпионатын кыйлага. Дә. Красный телефон Андрей Бастыгы номерны белә лигер. Я хон нонтан үтән кибер кытытыгар. Агалла аган. Я манда тренеры Гаврил Игнатьев. Аганистир. О, дада, бәк хон нонтан саян өтүктән төрән. Төт балга, хо төт бал бирәктән сәбәт. О, кисе әсәр китте. Кидин. Әсәр китте. Аха. Particularly, particularly, oh, she did not cut that. I was no goal. Did you get a good ball? Be after the better? Good ball, be after the better? Brigham to the other superhand letter. Good ball, bar to do in. Good ball, bar could get it. Bastig Brother, Brigham. Good ball, letter. To stop the road, not be minutable. Да, стой каттан, бірақ бұта. Оны бірген сүбелі әм маранлар қорыйдырын әтектері. Худиялары бартын ұңырды, боковой худиялары ұңырды. Сүрін судия. Да, бірген. Аха, төт балы беділер. Аха, онына бітті. Төт балы беділер, онына иккілі бал үсті. Он нұлғы болды. Да, түрген көйі болды. Бір минуте егер жылыстан тотынып, да. Он нуга Красноярска мөгөн кайда бу кайда доктор мына адлан бе кайын басты кайда ба да бетте кай де истерге пуло дускан топон аптесле алтон 5 киллахтерге ол бир ол бар билген дагыны онтон юргунский ябин болган кимге далгат Дагестан бага хотор бута